ciel de Nantes, mon cœur chagrin. Un matin comme celui-là, il y a bien longtemps déjà, la ville reste un blafard. Lorsque je sortis de la gare, Nantes m'était alors inconnue. Il avait fait ce message pour que je fasse le voyage. Madame, soyez au rendez-vous, 25 rue de la Grande Loulou. Faites vite, il y a peu d'espoir. Il a demandé à vous voir. À l'heure de sa dernière heure, après bien des années d'errance, me revenait en plein cœur, son cri déchirait le silence. Depuis qu'il s'en était allé, longtemps je l'avais espéré. Ce vagabond s'est disparu, voilà qu'il m'était revenu. 25 rue de la Grange Rouge, gravé dans ma mémoire cette chambre au fond du couloir. Assis près d'une cheminée, j'ai vu quatre hommes se lever. La lumière était froide et blanche, ils portaient l'habit du dimanche. Je n'ai pas posé de questions à ces étranges compagnons. Je n'ai rien dit, mais à mon regard, j'ai compris qu'il était trop tard. Pourtant, j'étais au rendez-vous, 25 rue de la Grange Loulou. Mais il ne m'a jamais revu, il avait déjà disparu. Voilà, tu la connais l'histoire. Il était revenu un soir, et ce fut son dernier voyage, et ce fut son dernier rivage. Il voulait, avant de mourir, se réchauffer à mon sourire, mais il mourut à la nuit même, sans un adieu, sans un je t'aime. Au chemin qui longe la mer, à l'ombre du jardin de pierre, je l'ai couché dessous les roses. Je crois que tranquille, il repose. Mon père, mon père. Il pleut sur Nantes et je me souviens ce ciel de Nantes rend mon cœur qu'un couple qui traverse le temps et qui accepte que la passion devienne tendresse. Ouais. Mais si vous avez le goût de l'absolu, comment apprendre à vivre cela? Comment? Voilà combien de jours, voilà combien de nuits, voilà combien de temps que tu es reparti. Tu m'as dit cette fois, c'est le dernier voyage pour nos cœurs déchirés, c'est le dernier naufrage. Oh,
printemps, tu verras, je serai de retour. Le printemps, c'est joli pour se parler d'amour. Nous irons voir ensemble les jardins refleuris et déambulons dans les rues de Paris. Dis, quand reviendras-tu? Dis, oh, ne sais-tu que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. Le printemps s'est enfui depuis longtemps déjà, craque les feuilles mortes, brûle les feux de bois. Avoir Paris si beau dans cette fin d'automne, sous un jeune homme qui je rêve et je frissonne. Je tangue, je chavire comme la rengaine. Je vais, je viens, je vire, je tourne et je me traîne. Ton image me hante et je te parle tout bas. Et j'ai le mal d'amour, et j'ai le mal de toi. Dis, quand reviendras-tu? Dis, oh, le sais-tu, que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. J'ai beau t'aimer encore, j'ai beau t'aimer toujours, j'ai beau n'aimer que toi. J'ai beau t'aimer l'amour, si tu ne comprends pas qu'il te faut revenir, je ferai de nous deux nos plus beaux souvenirs. Je reprendrai ma route, le monde me merveille. J'irai me réchauffer à un autre soleil. Je ne suis pas de celles qui meurent de chagrin. Je n'ai pas la vertu des femmes de l'âme. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. Je l'ai écrite pour un homme qui ne revenait pas. Il est revenu, mais trop tard. Bien fait. Et comme je n'ai pas la vertu des femmes de marin, avec Göttingen, chevaux d'écume ou soleil noir, j'ai fait de la chanson engagée, engagée d'amour. Mais je ne suis jamais descendu dans la rue avec une chanson. Non, jamais. Bien sûr, ce n'est pas la peine, ce n'est pas le bois de Vincennes, mais c'est bien joli tout de même. À Göttingen, à Göttingen, pas de quai et pas de rengaine qui se lamentent et qui se traînent, mais l'amour il fleurit quand même. Ils savent mieux que nous, je pense, l'histoire de nos rois de France, Hermann, Peter, Edgar et Hans, à Göttingen, et que personne ne s'offense. Mais les contes de notre enfance, il était une fois, commence à Göttingen. Mais si nous avons la scène, et puis
puis notre bois de Vincennes. Mon Dieu, que les roses sont belles. À Göttingen, à Göttingen. Nous, nous avons nos madeleines et l'âme grise de Verlaine. Eux, c'est la mélancolie même. À Göttingen, à Göttingen. Quand ils ne savent rien dire, ils restent là à nous sourire. Mais nous les comprenons quand même, les enfants blancs de Göttingen. Et tant pis pour ceux qui s'étonnent et que les autres me pardonnent. Mais les enfants, ce sont les mêmes à Paris ou à Göttingen. Au fait que jamais ne revienne le temps du sang et de la haine. Car il y a des gens que j'aime à Göttingen, à Göttingen. Et lorsque je sonnerai l'alarme, s'il fallait le prendre des armes, mon cœur verserait une larme pour Göttingen. Pour Göttingen. La... Il faut déjà un peu de soutien.
les plus intelligents, les acteurs. C'est pour ça, je dis plein de mots d'oreille, je dis ce que j'entends. Je voulais remercier mon ami qui est là avec qui nous a accompagnés partout. Quand on a fait l'imitation, un peu tout. Et lui, il a accompagné Barbara partout. Il arrive du Japon, là, il n'arrive pas. Gérard Laguerre. Qu'elle disait toujours à ses hommes, pour tant d'amour partagé depuis tant d'années, depuis 40 ans, pour avoir accepté mes absences, avoir toujours été présent au retour, pour avoir fait de mes routes des chemins magnifiques de rigueur qui étaient ma fierté, à suivre pour l'amour de vous, et aussi parce que c'était comme ça que je voulais faire cette chose admirable qui est de chanter pour vous. Merci à vous pour m'avoir laissé aujourd'hui à 60 et quelques poussières le bonheur intact de chanter pour vous, avec vous. On a dit ça, je pense, sur son dernier concert. Merci à vous. Et merci de vous. Chante, mon ange, chante encore dans ton île au Mimosa, où déjà tu es reine. Chante, mon amour, chante. Tu as apaisé mon âme. Chante encore, mon amour, chante avec nous. Chante-moi l'amour, mon ange, chante. Chante encore, je t'aime.